Wow, ada tumpukan mainan lagi teman-teman. Wow, sangat banyak sekali ya teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan satu persatu ya teman-teman. Mulai dari sini dulu teman-teman. Ini sepertinya truk molen teman-teman. Nah, sangat keren sekali kan teman-teman. Truk molen ini berwarna merah teman-teman. Tapi kita kumpulkan di mana ya teman-teman? Wow, sepertinya sudah ada dua truk besar yang siap menampung semua mainan ini teman-teman. Ayo kita simpan di sini teman-teman. Nah, untuk yang berikutnya ini adalah truk tangga teman-teman. Nah, keren sekali kan teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan teman-teman. Nah, untuk yang berikutnya ini adalah bis Tayo teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan teman-teman. Ini adalah mobil balap teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Ayo kita simpan teman-teman. Nah, ini apa teman-teman? Wow, ternyata ini adalah ekskavator teman-teman. Nah, keren sekali kan teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Ini adalah salender teman-teman. Nah, keren sekali kan teman-teman. Salender ini besar dan berwarna kuning teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan teman-teman. Ini adalah loader teman-teman. Nah, keren sekali kan teman-teman. Loader ini berwarna kuning juga teman-teman. Nah, ini juga loader teman-teman. Nah, loader ini agak besar ya teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Ini adalah ekskavator teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan lagi teman-teman. Ini adalah bis Tayo teman-teman. Nah, keren sekali kan teman-teman. Bis Tayonya berwarna hijau teman-teman. Ini adalah truk tangga teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Truk tangganya berwarna biru teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Ini adalah truk tangki teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Truk tangkinya berwarna kuning teman-teman. Nah, ini adalah mobil balap teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mobil balapnya berwarna oranye teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Ini adalah mobil keren teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mobil kerennya berwarna kuning teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Nah, kita menemukan bis Tayo lagi teman-teman.
Wow, keren sekali kan teman-teman? Bis Tayonya berwarna merah teman-teman. Nah, ini adalah truk molen teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Truk molennya berwarna hijau teman-teman. Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Nah, ini adalah loader teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Loadernya berwarna kuning teman-teman. Nah, ini adalah truk molen teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Kita banyak mendapatkan truk molen teman-teman. Nah, yang terakhir ini adalah truk pasir teman-teman. Nah, keren sekali kan teman-teman? Ayo kita simpan dan kita kumpulkan. Nah, sekarang semua mainan ini sudah terkumpul teman-teman. Dan Pak sopirnya sudah siap berangkat membawa semua mainan ini. Terima kasih sudah menonton sampai habis ya teman-teman. Semoga kita dapat bertemu lagi di video selanjutnya teman-teman. Dadah!